Pas demen tuah takbiratul ihram, gawe solat, andina solat zohor misal. Sampai salam-salam, iye langsung teampun dose salaq. Saq wah tegawe no, saq wah perbuat mbe lain nain seni lampaq. Wah tojok peken, to peken wah tegitaq dose. Wah tojok bangkat, wah tojok mbe juaq lain nain seni. Maka itulah dengan solat fardu niki, ya basen Baginda Rasul, ya langan tiaq tampun dose salaq. Terus wa qabadat alaihil yadah, semenoan juaq, apa saq wah perbuat siq imen, apa saq wah gitaq isiq maten, apa wah saq dengah isiq kentok, apa unin ate angen teseno leq dalem perasaan, leq dalem atin, akan berbekas leq dalem sembahyang. Faqala Abu Umamah, munun tu Abu Umamah. Wallahi, demi Allah, ya unin. Unin perjelas tetundin ie wah kene menu, basen Rasulullah seno. Sopoq hadis sampai, "Wallahi qad sami'tuhu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam miraran." Demi Allah, tetu aku wah kedengah Rasulullah bebase kene mentie berkali-kali, miraran, miraran, berkali-kali sampeang siq Rasulullah. Oh, ya unin sahabat seno, sugul malik, tetu nar. Ie jaran telamun temilih ketaon kabar berite. Apa saq sampeang no, lalo pastiang julu tetunde no. Ie ilmu mauq teni, sahabat doang ie jaran. Hadis padahal. Nah, niki. Wa an Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, "Inna kulla salatin tahuttu ma baina yadaiha min khati'atihi." Sungguhnya tiap-tiap dengan saq gawe solat, ie jari penghapus dose leq antara dose-dose saq wah gawe. Nah, terus nu belo pembahasan tentang solat niki laguq separo julu nggih. Nah, wa min dzalik anna salata tarfa'ul darajah. Sai-sai saq gawe sembahyang, yaq angkat derajat. Malik dijelaskan, laqitu Tsaubana maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalat. Aku unin sahabat niki jamaah, aku lalo pete Sauban, Sauban aran salah sopoq sahabat Rasul sekaligus sebagai pendamping Rasulullah. Sebagai maula niki asisten, mencari keren mangkin. Jari asisten. Ya Rasulullah laeq araq due sahabat saq terkenal. Mbe-mbe lumbar Rasulullah, ie doang jari damping. Mbe ie? Sahabat Ibnu Mas'ud kance Sauban niki. Mun sahabat Ibnu Mas'ud niki anu konteq jemaah. Kurang semeter. Sahabat Ibnu Mas'ud niki kurang, laguq siq kesetiaan jok Rasulullah. Mbe-mbe lumbar Rasulullah lalo. Dait ie jari tukang jauq sandal. Sandal Rasulullah. Demi nande Rasulullah lekaq sandal, ie demak uku nggih terus. Dait ie jari tukang timbaq aiq. Andin Rasulullah mbe lain margi Rasulullah, raja laeq, ie sulit aiq lebih-lebih leq Mekah Madinah niki kan. Ndeq naraq manten iten kokoh ngelek lingkuq resatao. Tentu ie tejauq isiq girbah ni. Girbah niki takaq aiq saq tepiaq oleh kulit unte, kulit binatang. Tejait, tejait, tejait siq tisi aiq. Mun cara lain dengan toaq kan lepe laun siq miaq kan, ye siq isi aiq. Nah, niki enten, ie jari tukang jauq, termasuklah Sauban niki, asisten Rasulullah. Ie jari uku sandal, ie jari jauq napi, jari jauq sugi endah. Sugi Rasulullah sing sosok gigi. Tedemak, demen Rasulullah. Nah, ye Sauban. Sauban niki teketuan. Faqultu akhbirni bi amalin a'maluhu yudkhilunillah. Mun teketuan Sauban, "Eh, Sauban, ane coba cerita, ape jaq pegawean saq menyebabkan pegawean senun tamaq tojok surge?" Kan ie paling dekat dengan Rasulullah. "Ane Sauban, cerita kebaya ape pegawean saq akan memasukkan aku ke dalam surga." Terus jangke ndeq tetutuq siq Sauban, teduq doang sahabat Sauban niki. Tsumma sa'altuhu akhbirni bi ahabbi a'mali ila Allah Ta'ala. Ane kembe cerita ke Sauban, ape pegawean saq sanget siq sukai siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teduq. Jangke telu kali beketuan sahabat seno, ane kembe Sauban, cerita ape pegawean saq ie enten suke senenang Allah, ape pegawean penyebabkan kita masuk surga. Mudi menoh ketelu kali nie pun nuntuk sahabat Sauban niki. Sa'altu an dzalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala. Oh, ape saq mune ketuanang nin? Uwah kebeketuan jok Rasulullah. Ape jauq nin saq ketuanang tie jok aku? Ie wah ketuan laeq jok Rasulullah. Ye siq Sauban menjawab, "Alaika bi kathratis sujud." Oh, pegawean saq paling sin tecintai, sin tesenengi siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait pegawean yang menyebabkan kita akan masuk surga, antara lain dari sekian-sekian pegawean non, ye isiq Sauban, kuat-kuat entene sujud. Oh, berarti mun suruh kuat-kuat sujud napi kena jamaah, kuat-kuat gawe solat. Ndeq no kene ngone-ngone entene sujud lain, mun ngone sujud no ja. Suruh te kuat-kuat te sujud, artin kuat-kuat gawe solat. Baik solat wajib maupun solat sunnah. Terus wah. Alaika bi kathratis sujud. Kuat-kuat dan gawe sujud. Fa innaka la tasjudullahi sajdatan illa rafa'akallahu biha darajatan wa hatta biha anka khati'atan. No. Karena sai-sai kuat-kuat dan sujud, sujud senun sekali sujud ya sebab derajat senun ya tangkat jok sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait dosa salah sawang gawe ya salah sebab tapus. Nah, baru watang singgung antara kuat sujud kanca ngoneq sujud. Apakah dengan ngoneq sujud no endah bagi bagian si jamaah? Laguq keruan-ruan taoq saq ngoneq sujud. Embe taon kenyikan saq gawe sembahyang mesaq. Leq sujud terakhir tenun ya tong paling makbul doa. Andin apa ruan hajat de niki, leq sujud terakhir ngoneq ente tesujud. Andin de bedoa si base Sasak, de ndeq sida lapasang. Cukup leq atin te doang tuntut bedoa. Kembe? Karena ndeq nesah batal sembahyang. Laguq mun de kadu base Arab ja silaq bae. Tapi mungkin Allahumma inna nas'aluka salamatan boleh. Pokok bahasa Arab yang kaitan tentang permintaan-permintaan jok Allah Subhanahu wa Ta'ala yang langsung. Dan nasihat walafiat murah rezeki sila. Laguq andin de kadu base Sasak ja ate doang. Ate ngoneq sujud. Laguq waktu sembahyang mesaq. Lamun sembahyang berjamaah ja kurang bagus. Kembe? Karena ite ni ndeq pade. Araq dengan leq muri anu sakit pineng, araq leq muri dengan darah tinggi, araq leq muri dengan kolesterol. Ngoneqan sujud dengan darah tinggi dengan kolesterol, bareh tures-tures meliset, enggak? Nah, ya ampun kurang bagus. Lamun sembahyang mesaq ja sila. Nah, dait jamaah. Ngone leq dalam kitab endah, embe tot tanjurang, embe taoq saq kuatan ten tesujud, dait embe saq ngoneqan ten tenganjeng. Ni sembahyang mesaq julu niki. Jamaah. Lamun side solat sunat leq kenjelo jaq, atau napi jaq te gawe solat tentang solat sunat niki, ataupun solat fardu laguq mesaq. Sunnah ngoneqan tesujud leq sujud terakhir. Lamun kenjelo. Terus sujud. Lamun tegawe solat sunat malem, tahajud, hajat, ngoneqan side nganjeng. Nah, nganjeng, nah, ini ya beda. Lamun kenjelo ngoneqan tesujud, lamun kemalem ngoneqan tenganjeng. Nah, mungkin leq dalem saq nganjeng nun andin tutu ayat atau apa saq baca tenu, ya tut mele bedoa jaga alur atau ngoneqan nganjeng. Nah, niki ya beda nggih. Lamun taraq hajat, lamun taq gawe solat sunat pada siang hari atau pada leq waktu jelo, leq sujud terakhir ngoneqan sujud. Lamun kemalem jaq ngoneqan ten tengah nganjeng. Nah, niki. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nah, lemaq telanjutan. Nggih, ini pembahasan. Dait hadis endah. Ya, ngoneq dewasa bahasa hadis. Laguq niki hadis nama saya endah jaman nggih. Di dalam kitab niki lemaq telanjutan wah bahasa hadis ke 979, hampir 1000 hadis wah baca. Alhamdulillah, lemaq leq pertemuan saq dateng jaq bau awali si mana-mana sekian atau dua hadis. Di dalam kitab niki ada saq garu tutu. Garu tutu, laguq mudah-mudahan ambil umur te niki nggih. Ada tutu bae kitab niki. Sengaq leq kitab niki tebahas hadis sampai 6000 hadis. Berarti baru nia mendekati 1000. Nah, nggih. Insyaallah lemaq lanjut, sendeq teman tutup mungkin araq saq teketuan kaitan tentang napi saq mentang sampeang baruq niki jamaah. Nggih. Waalaikumsalam. Bahasa. Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Apakah ie jari barometer pegawean solat saq lime waktu niki solah lengen dengan? Nggih. Cocok. Lamun tetu-tetu di, kan baru. Lamun tetu-tetu gawe solat, ie syarat sebab tecegah oleh dose salaq, pegawean salaq mun tegawe niki, terutama dose beleq niki. Ah, berarti wah berbekas sembahyang te niki, bisa dikatakan Allah menerima solat kita. Laguq lamun te rajin sembahyang, laguq dose jaq tetep. Oh, berarti sembahyang senun baun teparan cirin ndeqman teterima, karena ndeqman tecegah leq pegawean dose. Padahal manik Allah wah jelas saq baruq no. Berarti sekedar kembe, sekedar gureng kewajiban unin teparan. Ndeqman tetu-tetu gawe solat. Laguq insyaallah, lamun dengan rajin solat saq maraq baruq no jaq, mben tampun dose salaq saq wah gawe, mben ie syarat sebabne tecegah leq pegawean dose salaq. Ie wah no. Berarti wah nyarang kurang kewajiban doang. Tiang yakin, lamun tetu-tetu aran gawe solat jaq, terhindar tuah leq pegawean dose. Nyerep te doang inget. Dait berembe care te tepelihara leq pegawean dose salaq. Ini tendah saq kance tepatuh dengan bagus doang. Dengan pecu doang kance. Mbe cirin dengan saq ndeqman, unin leq dalem, tejelasang di dalam kitab bahwa dengan senun ndeqman ini berubah leq pegawean dose salaq karena ada faktor luar, mbe faktor lingkungan atau sahabat. Ih, ni aja milih doang. Ya, kembali solat segala macam. Laguq inget cobaan. Bareh demin entun masjid, demin entun santren. Bedait saq kancen batur saq girang-girang nginem. Bedait kance batur saq girang-girang botoh. Enteh, sekali doang. Pas lalu milu. Ngone, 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 telang oleq masjid. Karena sahabat senun ndeqman. Nah, ie ciri, oh, berarti ndeqman. Laguq lamun kenti berbekas leq dalem sembahyang senun, tekican te dakah tebedait kance saq girang lalo laeq-laeq kurang bagus senun. Anu solah doang kance tebedait. Sembahyang solah silaq. Ie kance temilu. No. Ini yang dikatakan bahwa berbekas sekali. Ya ampun, searan pegawean lengen niki tergantung lingkungan endah. Sai kance bergaul. Keput suruh. Ande ndeq ketaon, saq kance bergaul no, ndeq girang sembahyang, ndeq kance. Lamun ndeq tao, ite selametang nie, ndeq kena. Ite ni kan rajin, oh, ane berembe care ande sai ini, mele ke masjid. Ini gawe sembahyang. Patuhang. Laguq inget, ndeq ite matuhang, ite kebabit. Ade yang sai ite bila perlu, demin Allahu Akbar, Allahu Akbar, ada waktu misal. Lepas julan itu, bareh malik, lanjutang, tet sembahyang. Mele terus kan. Mele terus, itu paling bagus. Berarti ite tao ajak orang untuk segera kembali kepada jalan Allah. Syarat sebab ite pun ini solat. Tentu saq pertama dia berat. Ih, nunduk nungkik doang terpaksa. Sembahyang menurut saling nongak-nongak. Karena dia dengan nike lalu ndeqman baru ajahan. Terus, monas, napi aran sekali dua kali solat lima waktu leq jelo seno lolos, ju artin selamat. Terus lemaq aru malik terus meno. Nah, lamun wah kenti milu berjamaah sampe 40 jelo berturut-turut silaq bae. 40 jelo dong berturut-turut ikuti jamaah milu takbiratul ihram bakal imam, maka ingat, insya Allah kita termasuk orang yang selamat. Ama ndeq doang ya gawe dose salaq beleq akan terhindar dari segala macam dose beleq. Karena ya, laguq ingat sendeqman jaga 40 jelo no, ya paling berat ujian. Kurang-kurang araq doang. Ini nendeq batur dateng, temu ya dateng. Kini sa tu masjid berlomba-lomba. Assalamualaikum, muni. Dateng. Ya, tano. Kejauh oleh temu seni. Laguq menindal, lamun menujak. Araq temu. Sendeqman lekaq sandal misal. Kecuali wah negeh tulis sangkok jaq. Ndeq tao. Laguq lamun dengan wah araq waktu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Napi ah menindal. Ada bagus penukun teh. Sila berjamaah julu. Jauh jok tu masjid. Iya cara. Bareh. Pada di ampuran deh. Tiang endah. Ndaq de doang napi saq hajat dia tu datengin kenyike kelemaq. Jangan ndaq doang jemaah. Tiang Bacara dateng kantor niki, kita jam pengiring jam 7. Hende makanan dendangnya temin deh silang. Karena biasa ndeq mete selesai subuh, bersih tu julu, jauq duru kan. Puasa noleh jeding julu. Terus ndeqman berangkat, serian bares wah. Karena tiang bareh, nintang saq bejorak kadang-kadang deh, totang berembok bareh to kantor. Si, pokok kejar waktu. Saya nggak kanggo telat. Telat bareh jaq. Ndeq tejaq tepenganjeng. Laguq lain idap di batur. Pada mantan bijajarin des apel niki masih tentang apel. Mau tabesen dengan seki. Mau bareh papah tiang misal telat. Mun waran jam 7.30, ipetang tejebak, mantan kanak sekolah wah. Pugun kemeni. Mun tengah dit telaporan. Lapor, ini belum datang. Harus paro jang wean tang. Pecatan, araq temue julu ni. Aruan dan laporan dek mau milu apel, bareh laporan. Mula aku saq bilang jelo lalu laporan kena leq langan, leq langan. Apa gawen ustaz tiang nu ditekena lang. Nah, ya ampun. Iya tuan. Mun de paran dende mantan kanak sekolah, kanak sekolah. Ai lapor terus sende teman-teman kantor berdoa temasih. Sila kita berdoa mulai. Doa. Baru hilang jelun. Ya ampun, tang kadang parap. Pengiring nara undangan selo murisang mulian. Mulai nah genteng. Ya. Kami sampun dende jam kantor. Pada tiang jamaah. Mun araq hajat sebu kira-kira temundurang. Dende sida ganggu keleq telu malam. Senin, Rebu, kance Jumat. Anden deng ngundang maraq wibian jeren, anden maraq anu, selesai Isya. Lamun dem mele hadiri si tiang kena lagu dende. Wah, arah ustaz tiang jaq sibuk-sibuk gede. Lamun dem ndeq jaq sila mungkin kepentingan lueq dengan lain salain. Lagu sekedar tiang jaq sangat sitang terikat. Karena iya, becerongok bae, inaq-inaq sai, dan inaq-inaq tiang sa berat. Saya tak tures, mun dengan oh becerongok tuan. Embe, jalai bilik nane sai ne beke. Tiang berat masih. Nah, adeq saq pada tiang endang hadirin, dia naraq kepikiran malik. Silakan. Nah, dait ampure dan tipa jamaah-jamaah saya biasa bilang waktu niki, lamun Senin, Kemis, jaq biasa tiang telat taek sholat maghrib. Jari salainan jimam. Nggih, sekedar anu. Terus, lamun Sabtu Ahad, jaq giliran tang leq madrasah. Nah, adeq saq meni kenang ke tiang, jamaah. Saq tun tetep ngisi, saq tin tetep ngisi. Mudah-mudahan tetep sehat deh. Karena kembe tanggung jawab endah leq bijajarin. Jari saq tin jalan, saq laguq alhamdulillah nggih. Para saudara Ishak atau saq lain-lain niki wasiat doang menggantikan. Nah niki, itulah tadi apa yang dijelaskan kaitan tentang sholat. Laguq ndeq noh sin salabim jamaah. Ndeq pas demen tewah maraq misal dengan pelengalaq iman. Langsung plek. Artin butuh proses. Dengan sekediq juluq, dengan sekediq juluq, dengan sekediq juluq. Ndeq temele tu sin salabim terus dengan sekediq. Ndeq ui-ui, sekedar subuh doang entau sembahyang sang lima ru, oh, zohor, penuh. Yang dan dengan milih berubah, kan. Adeq saq berbekas semenonjok saran pegawean dosa saq. Ingat jemaah. Allah laeq perintah masalah minuman keras leq dalam Al-Quran. Ndeq pas karena kebiasaan dengan Arab laeq girang lalu minum. Bahkan minum, dia nengkah minum, sembahyang balik. Ya pun teh turun ayat saq dendeq dekati sholat ketika dalam keadaan mabuk. "Wala taqrabus sholata wa antum sukara," uni leq dalem. Ndaq doang gawe sembahyang sambil lemaq mabuk, senike mabuk. Niki araq dasar. Ndeqman pas teturunang ayat sekena minuman keras niki haram. Ndeqman laeq. Dengan sekediq dan Allah menurunkan larangan niki. Pertama, tecerita julu leq Al-Quran. Tetun minuman setian araq manfaat ojok manusia. Laguq sekediq. Lueqan mudarat. Kan lamun wah nginem menu seger. Ande neq begawean sejelo semalam doang, ande lelah akibat. Laguq lebih besar mudarat. Iya, unin tekena, ndeqman kena. Haram, haram ndeqman. Tecerita julu. Araq jaq manfaat dia dengan sekediq, sekediq, sekediq. Tetu. Masih jaq. Dia laguq pas dia minara waktu senu, dia minengkah nginem-nginem mun sembahyang. Allahu Akbar. Saran dengan mabuk sila. Macam menikah dan sama kotor-kotor kan. Dia mun, turun ayat. "Wala taqrabus sholata wa antum sukara." Iya isi. Ndaq gawe sembahyang lamun ini lalu mabuk. Nah, terus, ngoneq-ngoneq lamun kuat iman, baru langsung Allah perintah bahwa minum minuman keras itu adalah haram. Ndeq serta-merta dengan sekediq. Sesuai dengan kondisi manusia pada saat itu. Nah, semenoan juaq, lamun te iraq, lamun te peringat batur, ya dengan sekediq. Lamun te iraq batur gawe bagus dengan sekediq julu. Perlu kesabaran. Terus, lamun bahasan dengan toaq, tetegen teli belo. Mun tuah tetep sang nane ndeq sang lemaq, lemaq ndeq sang elat, no doang. Jangan kita merasa bosan. Nah, nggih. Niki kaitan tentang sholat ini adalah butuh proses dan juga akibat sholat niki insya Allah baun tekena salah sopoq ciri tande ndeq teterima sholat teno apabila araq perubahan semakin tepecu. Setiap tutur kata, setiap perbuatan terkontrol. Sirin solah doang, akibat daripada solah. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Nggih, nggih. Tapi niki nggih, lemaq lanjut. Laguq tentu kita terus berdoa jamaah. Adeq mudah-mudahan napi ruan pegawean solah saq mauq tegawe no adeq jari tetunas adeq tetep istiqomah, istiqomah. Alhamdulillah. Ketimbang saq laeq-laeq. Wih, perubahan ojok tiang pelungguh sami, ojok masyarakat, ampun kembeq eleq taoq-taoq saq lain ndeq maraq taoq ite. Ie mauq tesyukuran. Andin taoq saq lain macem nuq pengitaq penengah. Dengan saq saling tebok, dengan saq saling galah, dengan saq saling macem. Alhamdulillah, eleq gubuk gempeng pelungguh sami jaq masih aman. Nuq akibat dari pegawean pelungguh sami niki ye kene. Kesadaran, bilang Senin, Rebo, Jumat, denuah, napi aran denuah sepi, itu akibat dari doa, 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 doa. Adeq tetep tepelihara, tepelihara masyarakat, tepelihara gubuk gempeng, tepelihara keluarga, eleq hal-hal yang mengakibatkan kita akan jadi rugi, akan terjerumus ke lembah dosa sana. Coba lamun salahnya Allah, parah gara-gara aiq kanduq, gara-gara embun pindang, ya lantaran dengan begejuh siap, seling galah, seling mate. Paling sekediq lapor polisi, tedemak, tepenjara. Alhamdulillah, lamun leq taoq ite seni jaq, adeq tetep aman, aman. Tepelihara anak jerin. Ndeq manten anak jerin dengan lueqan isin tu dalam penjara diakibatkan karena perbuatan. Alhamdulillah, ie mauq tesyukuri. Dan apa seneh ite adeq saq ite pecu doang, laguq ite dah doang adeq anak jari, keluarga pemilih adeq jari dengan selamat tepelihara. Nggih, sila ngiring tutup dengan doa, dengan baca suratul Fatihah sebagai doa. Eleq inaq amaq saq wah meninggal dunia, keluarga pemilih saq meninggal dunia, mudah-mudahan selamat dalam kubur, diterima segala amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Taala, diampuni segala dosa dan salahnya, dijadikan kuburnya menjadi taman di antara taman surga, masuk surga bighairi hisab. Al-Fatihah. Bismillah. يا عالم بكل علوم، يا سامع دعاء المظلوم، لا تجعل في حضرتنا.